Almannavarnir biðla til fólks að vera heima páskana til að takmarka hættu á slysum og forða óþarfa álagi á heilbrigðiskerfið. Útlit er fyrir að mesti fjöldi á gjörgæslu vegna COVID-19 verði í kringum páska. 900 mistu vinnuna í hópuppsögnum í mars og rúmlega 23.000 sóttu hlutabætur, langflest í ferðaþjónustu. Framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunnar segir bókunarstöðuna fyrir sumarið herfilega. Útbreiðsla COVID-19 gæti hafa náð hámarki á Spáni. Tilkynnt var í Belgíu í dag að 12 ára stúlka hefði látist úr sjúkdómnum. Kanadísk kona sem strandaglópur í Hrísey vegna farsóttarinnar dvelur nú ein í gamla barnaskólanum. Hún reiknar með að vera inni í nokkrar vikur í viðbót. Hinsegin kórinn lætur samkomubann ekki koma í veg fyrir kóræfingar. Söngvararnir passa þó upp á fjarlæðina og æfa með hjálp fjarfundabúnaðar. Gott kvöld. Hlutfallslega færri koronavírusmit greindust hérlendis í gær en undanfarna daga. Sóttvarnalæknir segir engu að síður nauðsynlegt að halda áfram aðgerðum til að stemma stigu við útbreiðslu veirunar. Fólk beðið að vera heima í páskafríinu til að forða því að aukið álag verði á Landspítala. 49 greindust með COVID-19 í gær. Heildarfjöldi greindra tilfella þá orðin 1135. Næstum 200 batnað sem þýðir að 935 eru veikir nú. 35 eru á sjúkrahúsi, 11 á gjörgæslu og 9 þeirra í öndunarvél. 5 hafa útskrifast af gjörgæslu. Okkur takast að hægja verulega á þessum faraldri eins og þeim sagt, en eftir sem áður mikið álag á sérstaklega á Landspítalann og gjörgæsluna, þannig að það má ekkit mikið út að bregða að fá aukningu í þennan faraldur út í samfélaginu til þess að skapa ennþá meiri vandamál inn á sjúkrahúsunum. Samkvæmt spálíkani Háskóla Íslands útlit fyrir að faraldurinn nái hámarki í byrjun apríl og að mesta álag á Landspítala verði í kringum páska. Það er mjög mikilvægt þegar að svona mikið mæðir á heilbrigðiskerfinu og við erum að beina allir þeirri orku sem við getum að því að bregðast við þessum faraldri, að þurfum ekki líka að glíma við hópslys eða stórslys önnur. Að því hef heyrt það að fólk er jafnilega farið að skipulegg einhver ferðalögum páskana innanlands til að nota nú tækifæri þegar að erlendir ferðamenn eru fjarri. Það er vond hugmynd. Besta hugmyndin er svo að ferðast innan hús og fara mjög varlega sína biðlund vegna þess að það þarf þolgæði til að ljúka þessum faraldri. Þannig að ekki gera það. Almannavarnir hafa íhugað að banna fólki að fara í sumarbústaðum páskana. Því fleiri sem eru á ferðinni, hvort sem eru á þjóðvegunum eða hálendinu, því er meiri líkur að vera slys og þar af leiðandi meiri líkur að við sem að skapa mikla pressu á heilbrigðiskerfi sem er mjög þanið fyrir. Í öðru lagi er það þannig að ef að fólk hópast saman í þessar sumarbústaðabyggðir sem eru mjög víða, þá vorum við að safna saman jafnvel þúsundum á heilbrigðisvæði sem er mjög veik. Núna erum við að biðla til fólks og hérna, við höldum að það muni virka. Já, eins og þarna kom fram að þá greindust hlutfallslega heldur fá smit í gær. Af ríflega 1400 sýnum greindust 49 smit og hér hjá mér er Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir. Þórólfur, hvað getum við lesið í þessar tölur? Já, það er kannski alltaf erfitt að lesa svona í einar tölur en þetta er vissulega niður á við virðist að vera. Við höfum verið svona í línulegum vexti fram að þessu og kannski er heldur farið að hægja á þessu en þó veit maður það ekki, það verður að ráðast svona næstu dögum bara. En er ástæða til að vera bjartsýnn og fara að draga úr aðgerðum? Það er ástæða til að vera bjartsýnn en það er ekki ástæða til að draga úr aðgerðum eins og er því að álagið á spítalann, til dæmis sérstaklega Landspítalann og gjörgæsludeildina, það er mjög mikið og það má ekki mikið út að bregða. Ef verður aukning í samfélaginu aftur að þá gæti það farið mjög með Landspítalann til dæmis. Nú var fyrir viku síðan að þá var sá dagur sem að greindust flest smit á einum degi, 106 smit. Er sá hópur farin að koma inn á spítalann eða er von á því á næstu dögum? Já, ég veit það nú ekki nákvæmlega, við fylgjumst ekki nákvæmlega með því, þetta eru mjög margir einstaklingar, þetta eru 1000 einstaklingar sem við fylgstum með, þannig ég vitum ekki nákvæmlega hvern og einn, en Landspítalinn og teimi þar flokkar einstaklingarna niður eftir veikindum og þannig að það er mjög vel fylgst með þeim en það er svona stöðut flæði þar inn og út. Kom það ykkur á óvart hversu margir hafa þurft að fara á gjörgæslu og í öndunarvél?
Það má eiginlega segja það að það hefur komið dálítið óvart þó þetta sé kannski svolítið í takt við það sem séð erlendis. Kemur svolítið óvart hvað eru margir sem þurfa að fara á gjörgæslu á, ég verið að segja það. Og óttastu að það, við eigum eftir að sjá það rísa enn frekar? Já, ef við skoðum spána okkar og spá líkanið sem að tölutan hafa fyllt í nokkuð vel, við erum í vestu spá, samkvæmt spá líkaninu fyrir innlagnir á gjörgæslu og en ef það heldur og rætist úr því að þá mun kerfið hér ráða við það en ef það verður mikið verra þá gæti þurft að grípa til annar ráðstafana. Hvaða ráðstafana? Já, það eru alls konar varaplön og varaspítalar og varafólk til taks. Einmitt. Takk fyrir þetta, Þórólfur. En framkom á upplýsingafundi almannavarna í dag að aðstandendur mega ekki fylgja konum í keisaraskurð. Og eftir að smit kom upp á sængur kvennagangi hefur verið tekið fyrir að makar dvelji á ganginu þar að fæðingu lokinni. Þannig að við erum að reyna að gera allt sem við getum til þess að venda starfsemina. Og þess vegna höfum við þurft að vera með þessar íþyngjandi aðgerðir að takmarka aðkomu maka eða aðstandenda bæði hvað var það sónarskoðanir, göngudeildar heimsóknir og nú síðast sængurlegu og þessa ákvörðun sem við tókum í dag að takmarka aðkomu í keisaraskurð. Hulda segir að ólíkt fyrri koronaveiru faraldrum, SARS og MERS, sé ekkert sem bendi til þess að þessi sjúkdómur leggist sérstaklega þungt á barnshafandi konur. Jafnvel ýmislegt sem bendi til þess að þær verði síður veikar. Eins er það með nýbura að þeir virðast ekki fá þessi veikindi og sennilega smitast þeir ekki gegnum fylgju. Það er allavega ekkert sem að bendi sterklega til þess. Barnshafandi konur eru beðnar að vera sem mest heima og gæta vel að sóttvörnum síðustu tvær vikurnar fyrir áætlaðan fæðingardag til að takmarka hættuna á COVID-smiti á fæðingardeildinni. Nýbakaðar mæður sem greinast með sjúkdóminn eru hvattar til að vera með grímu ef þær eru með barnið á brjósti. Við mælum með því að þær taki sérstakt tillit til smitgátar og þú sé vel hendur og séu gjarnan með og helst með maska meðan það gefa barninu brjóst. Uppsagnir í ferðaþjónustu hlaupa á hundruðum og þúsundir til viðbótar eru komnar í hlutastörf. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir bókunarstöðuna fyrir sumarið herfilega og það dugir skammt þótt Íslendingar ferðist landið í meira mæli en áður. Tilkynningar uppsagnir og skert starfshlutfall hafa hrannast inn hjá Vinnumálastofnun síðustu daga marsmánaðar. Alls mistu 900 manns hjá 22 fyrirtækjum vinnuna í hópuppsögnum í mánuðinum, þar af 90 hjá Pennanum í dag. 5.400 manns skráðu sig atvinnulausa og stofnuninni bárust tæplega 25.000 umsóknir bætur á móti skertu starfshlutfalli. Fyrir voru rúmlega 10.000 atvinnuleysisskrá. Langflestar þessara uppsagna og skerðinga í ferðaþjónustu. Starfshlutfall skertist hjá 92% starfsmanna Icelandair og Isavia sagði upp 101 starfsmann í gær. Forstjóri Isavia sagði í gær að hann byggist því að það geti tekið allt upp í 2 flugsamgöngur rati eðlilegt horf. Íslensk ferðaþjónusta þegar farin að búa sig undir að ferðamannasumarið fari forgörðum. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir stöðuna versna dag frá degi og ljóst að það muni taka greinina langan tíma jafna sig. Bókunarstaðan í einu orði sagt herfileg. Þetta að stórum hluta farið held ég háanninn hjá okkur. Við heldum við verðum að horfast í augu við það. Við höfum einhverja vonu það að svona í lok sumars, kannski í ágúst inn í haustið, þá taki eitthvað við sér. Þess vegna verði áherslan í sumar lögð á að sinna íslenskum ferðamönnum þó þeir komi ekki til með að fylla í það stóra skarð sem þeir erlendu skilja eftir sig. Innlendi markaðurinn náttúrulega töluvert minni hluti hér almennt heldur en hjá til dæmis okkar nágrannaþjóðum. Þar innlendi markaðurinn stærri hluti af heildinni. Jón Karl Ólafsson sem hefur starfað í fluggeiranum í áratugi segir útliti til skamms tíma dökkt. Enda stefni í að ferðabönn var í næstu 2 eða svo. Ég held að Svona hefur mér náttúrulega alveg raunsæðir að það gerist ekkert fyrir þá eftir kannski 2 þá kannski byrjum júní sem við förum að horfa til og tala ykkur á hreyfingar. Jafnvel þótt ferðatakmörkunum verið aflétt, muni fólk veigra sig við að ferðast í einhver tíma. Ég held reyndar að Ísland eigi nú kannski svolítið góða möguleika þegar þetta fyrir gang aftur að það verði svona minni tregða við að fara til svona stað eins og Ísland að bjóða, svona afskiptari stað þar sem fólk kannski ekki innan mjög mikið af öðru fólki. En til þess ferðalög til Ítalíu og Spánar, ég að það takir lengri tíma að fá fólk til þess að kveikja því aftur að fara og skella sér á stað.
Útbreiðsla veirunar hefur líklega náð hámarki á Spáni, að sögn heilbrigðisráðherra landsins. Þá býst Alþjóðaheilbrigðisstofnunin við því að útbreiðslan á Ítalíu verði orðin stöðug á næstunni. Yfir 200.000 hafa greinst á Spáni og Ítalíu og dauðsföll vegna COVID-19 eru orðin yfir 20.000. En síðustu dagar hafa gefið vísbendingar að hápunktinum hafi mögulega verið náð. Estamos teniendo cambios importantes en la tendencia que podrían indicar que las medidas están poco a poco teniendo el efecto deseado. Ahora mismo no tendría sentido plantear más medidas. Los datos que estamos teniendo nos hacen afirmar con muchísima precaución, siempre con muchísima precaución, que si no estamos ya en el pico, estamos muy cerca de él. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin á von á því að útgöngubannið á Ítalíu valdi því að útbreiðsla veirunar þar verði orðin stöðug á næstunni. When you count your cases on a daily basis in an epidemic, it reflects a reality of transmission and risk 2 weeks before at least. So in that sense, what we see today is what happened 2 weeks ago. And what we hope to see is those numbers stabilizing, which will reflect the fact that exposure started to drop over time. Cala il numero dei soggetti che risultano positivi, pur a fronte di un numero di tamponi realizzati che non è certamente inferiore rispetto a quello che veniva realizzato nelle altre giornate. I Belgiu hafa nærri 13.000 greinst með sjúkdóminn og hátt í 900 látist. Í dag var tilkynnt andlát 12 ára stúlku. Un moment émotionnellement difficile car cela touche un enfant et ça touche aussi la communauté médicale et scientifique. Het is wel belangrijk om te vermelden dat iets zeer uitzonderlijk is bij jonge mensen. Dit is niet de regel. Waarom het soms misloopt, weten we niet. Het is belangrijk dat dit geval per geval onderzocht wordt. Yfirvöld í New York hafa gripið til ýmissa ráða til að létta á sjúkrahúsum borgarinnar vegna COVID-19 faraldursins. Bráðabirgða sjúkrahúsi hefur verið komið upp í tjöldum í Central Park. Frjáls félagasamtök munu sjá rekstur þess, en þar verða 68 rými þar af 10 með öndunarvélum. Þá lagðist sjúkraskipið Comfort með yfir 1000 rúmum að bryggju á Manhattan í gær. Því ætlað að meðhöndla fólk sem veikt af öðru en COVID-19 til að sjúkrahúsin geti frekar einbeitt sér að faraldrinum. Yfirvöld í borginni hafa fagnað þessu, enda að hafa yfir 75.000 tilfelli greinst í New York ríki, þar af helmingurinn í New York borg. We need to triple our hospital bed capacity in New York City by May. The number of beds we had at beginning of March have to triple by May. It is a daunting task, but we got a big, big boost. The arrival of Comfort, this is like adding a whole another hospital to New York City. Og strax að loknum fréttum í þróttum og veðri á dagskrá umræðuþáttur þar sem umfjöllun áhrif koronaveirunar heldur áfram. Jóhanna Vigdís og Sigmar, hvað ber hæst hjá ykkur? Jú, ætlum að þessu sinni að beina sjónum okkar að fólkinu, að sjálfsögðu heimilunum í landinu og þeim félagslegu áskorunum sem margir ef ekki flestir standa núna frammi fyrir. Við ætlum að heyra reynslusögur af heimsóknarbanni og til okkur koma Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra, Berglind Guðmundsdóttir yfir sálfræðingur á Landspítalanum og Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir. Já, það óvænt að segja það. Við höfum fengið fjölmargar og fjölbreyttar spurningar frá áhorfendum sem að við ætlum að reyna að fá svör við hjá þessum hópi. Já, klukkan 19:35 í beinni útsendingu héðan úr sjónvarpssal. Takk fyrir það, fylgistu með því. En norskur læknir á 70-aldri sem batnað af COVID-19 segir gott að hafa í huga að flestir sem sýkist veikist ekki mikið. Mikilvægast af öllu sé að passa upp á að einangra sig. Nå går jeg inn her hvor jeg sitter og har hjemmekontor. Her det mye mer rotet og sånn her da. Skal vi se? Margréti og eiginmaður hennar á meðal þeirra sem greindust fyrst með smiti í Noregi. Þau eru bæði í áhættuhóp og voru áhyggjufull þegar í ljós kom að þau voru með sjúkdóminn. Í starten så var det uvissheten. Jeg var bekymret for mannen min. Det var den største påkjenninga. Þau höfðu verið á ferðalagi í Guðbrandsdal í austurhluta Noregs á samt ættingum. Fimm þeirra smituðust í ferðalaginu, öll í áhættuhóp. Den har vært litt langdryg, men som en slags influensasjukdom, vondt i hodet, vondt i kroppen,
startet med hoste for vår del. Den har vært litt forskjellig for de forskjellige. Mannen min på 78 år, han har mye underliggende sykdommer. Han er den som var litt skral de første par dagene, men det har gått utrolig bra. Þau sem smituðust hafa verið í einangrun í þrjár vikur og eru öll búin að ná heilsu á ný. Flesta har en mild sjukdom og det som er oppgaven det er å ikke ha kontakt med andre folk. Fjármálaeftirlit Seðlabankans hefur veitt Samherja Holding undanþágu frá því að gera öðrum hluthöfum í Eimskipafélaginu tilboð í hlutabréf sín í Eimskipi. Samherji Holding jók hlut sinn í fyrirtækinu í rúm 30% þann 10. mars. Þar með fór eignarhlutur félagsins yfirtöku mörk. Samherji Holding bað hins vegar undanþágu frá yfirtökuskyldu og fjármálaeftirlitið samþykkti hana í dag. Eftirlitið telur að ekki sé gengið á minnihlutavernd annarra hluthafa. Það bendir einnig á að Samherji Holding hafi ekki nýtt atkvæðisrétt sinn eftir að félagið fór yfirtöku mörk. Eins telur eftirlitið að aðstæður á markaði vegna COVID-19 séu slíkar að fallast beri á undanþágu. Félagar í hinsegin kórnum láta samkomubann ekki koma í veg fyrir kóræfingar. Þau eru hins vegar í löglegri fjarlægð hvert frá öðru og æfa í gegnum fjarfundabúnað, alltaf 65 í einu. Yfir á A og muni hafa það létt og brosa. Þeir ekki nú brosmild. Núna, þarf að segja. Æfingin byrjar þannig að ég tek á móti öllum inn í forritið og við spjöllum smá. Svo hitum við upp, bara eins og venjulegri æfingu. Ég legg svo fyrir þau, bara smá verkefni, spila með þeim raddir og þau fá að hlusta og píanuleik með þeim lögum sem við erum að æfa. Svo komu hinar raddirnar. Móti þetta auðvitað öðruvísi uppsett núna en það hefur verið gert. Þetta náttúrulega alltaf öðruvísi að vera vön en þetta betra en að vera ekki á æfingu. En þetta það sem skrítast við þetta að sitja hérna ein með tölvun og syngja sína rödd. Það þetta svona kórsöngu gengur í út á samhljóminn þannig að þetta skrítið. En þetta sannarlega betra en að gera þetta ekki og gaman að sjá alla kórsélagana og svona halda rútína á mánudagskvöldunum. Og við erum auðvitað bara ótrúlega þakklátt fyrir það að í dag er til tækni sem lefur okkur hittast og við getum haldið áfram að segja brandaran okkar og syngja því að það eru auðvitað það, þrátt fyrir náum ekki að vera saman, þá erum við samt að halda áfram að syngja og það er vísindilega sannað að söngur gerir okkur gott, hann bætir, geð og kætir. Ung listakona frá Kanada föst í Hrísey vegna farsóttarinnar. Hún segist hafa það gott þar en hefur áhyggjur af fólkinu sínu heima í Kanada. There's a good chance that I might be here for another few weeks, which is not the end of the world. It's been a little bit stressful, but you know, I'm making the best of it. Fjölmargir listamenn hafa dvalið í gamla barnaskólanum í Hrísey síðustu ár. Í skólanum eru gestavinnustofur og svefnherbergi. Kórónuveiru faraldurinn hefur sett strik í reikningin þennan veturinn en Madalín hefur dvalið þar ein í tæpan mánuð. I thought maybe a few other people would be here but unfortunately given the current global situation you know there's no other artists here at the moment. So that was something that I wasn't expecting. I thought maybe there would be some more networking between artists going on but it's just me here for now. Madalín kom til Hríseyjar í byrjun mars. Hún segir að hún hafi haft það gott, lífið sé afslappað og hríseyingar hafi tekið henni opnum örmum. Þrátt fyrir góðar móttökur hefur hún síðustu daga reynt að finna flug heim en án árangurs. Hún átti bóka flug heim í dag en því var aflýst. Hún hefur áhyggjur af fjölskyldu og vinum heima í Kanada. I would hate to hear that people are not feeling well. So that's
that's my biggest worry, and also my family back home and friends and loved ones back home. I worry about them as well. Just trying to figure out my next steps in terms of going home. I don't have a set date at the moment. Og það verður nú. Í fyrramálið útlit fyrir hvassa vestanátt mest allt land og él við norðurströndina en snýst síðan í norðanátt með snjókomu og kólnar hratt síðdegis. Hríð norðanvert landið annað kvöld og þurrt að kalla syðra. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að sér íþróttir kvöldsins. Umboðsmaður fótboltamanna hvetur skjólstæðinga sína til að taka á sig launalækkanir í því erfiða ástandi sem nú er. Jón Axel Guðmundsson mun reyna fyrir sér í nýlega vali NBA í sumar. Og við sjáum landsliðsfólki handbolta að gefa hugmyndir hvernig hægt að æfa í samkomubanni undir yfirskriftinni æfðu með landsliðinu. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Almannavarnir biðla til fólks að vera heima páskana til að takmarka hættu á slysum og forða óþarfa álagi á heilbrigðiskerfið. Útlit er fyrir að mesti fjöldi á gjörgæslu vegna COVID-19 verði í kringum páskana. 900 mistu vinnuna í hópuppsögnum í mars og rúmlega 23.000 sóttu hlutabætur, langflest í ferðaþjónustu. Framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunnar segir bókunarstöðuna fyrir sumarið herfilega. Útbreiðsla COVID-19 gæti hafa náð hámarki á Spáni, tilkynnt var í Belgíu í dag, að 12 ára stúlka hefði látist úr sjúkdómnum. Kanadísk kona sem strandaglópur í Hrísey vegna farsóttarinnar dvelur nú ein í gamla barnaskólanum. Hún reiknar með að vera í inni í nokkrar vikur í viðbútt. Hinsegin kórinn lætur samkomubann ekki koma í veg fyrir kóræfingar, söngvararnir passa þó upp á fjarlæðina og æfa með hjálp fjárfundarbúnaðar. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum að veðri. Við minnum einnig á umræðu þáttinum COVID-19 sem hefst hér rétt á eftir. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringin. Verið sæl. Við erum með ykkur hér á heimavist Mentarúf alla virkadaga milli 9 og 11 og meðan að samkomubann varir. Við köfum ofan í vísindin, fræðast Ísland og umhverfið, rýnum í menningulistir og hugum að hristi og góðri líðan. Og allt efnið okkar er svo aðgengilegt á splunkunum spilara mentarúf.is. Heimavist Mentarúf alla virkadaga klukka 9 á morgnana á Rúf. Как много девушек хороших Как много ласковых имён. Kalt stríð margvelunuð pólsk kvikmynd frá 2018 tónskáld og stjórnanda sem verður ástfanginn af söngkonu. Hann reynir að fá hana til að flýja með sér frá Póllandi til Frakklands.